Mba'éichapa peime ore tema ha'e Avañe'ẽ rembiasakue Paraguáipe, Historia del idioma guaraní en Paraguay. Che réra ha'e Verónica Carballo ha che angirũ réra ha'e Victoria Bazán. Ore mbo'eharakuéra ha'e Profesora Doctora Beatriz del Rocío Quintana ha Profesor Magíster Cristian Santa Cruz. Ñepyrũmby. Avañe'ẽ niko peteĩ ñe'ẽ ymaite guive oikóva Sudamérica-pe. Oñepyrũva'ekue ava guarani atykuéra apytépe ha oñembohasáva ñemoñare guive ñemoñarépe ñe'ẽ rupi añoite. Heta ary aja ko ñe'ẽ oikove mbarete ha ojepuru opaichagua tembiapópe, tekove rehegua, jerovia rehegua ha arandu ñembohasápe. Ko tembiapo ohechauka mba'éichapa avañe'ẽ oñepyrũ, mba'éichapa ohasa Europagua oguahẽ rire ha mba'éichapa og̃uahẽ ko'ág̃a peve peteĩva Paraguái rembikuaa tuichavévaramo. Ava guarani ymaguare Los guaraníes precolombinos. Ava guarani oikova'ekue Sudamérica tuichakue javeve. Oñemohenda hikuái ysyry Parana, Paraguái ha Uruguay ykére. Hekove oñemopyenda ñemitỹ, pira jeity, mymba ñemondépe ha ka'aguy remikotevẽ rehe. Oikóva tavakuérape oisãmbyhyva'ekue mburuvicha térã cacique ha oipytyvõ chupe kuimba'e tujakue aty. Jerovia ha arandu. Ava guarani ojerovia yvy marane'ỹ rehe, peteĩ tenda oĩháme vy'a ha teko porã opa ára g̃uarã. Avei oikuaa porã ka'aguy ñemitỹ ha pohã ñana rehegua. Heta ka'avo ojepuru pohãrã oikuaáva hikuái ha upéva ombohasáva ñemoñare guive ñemoñarépe. Europeokuéra og̃uahẽ ha jehaipy ñepyrũ. Españagua og̃uahẽ rire ko yvýpe oñepyrũ joaju guarani ha castellano apytépe. Pa'i Luis de Bolaños ha Antonio Ruiz de Montoya omba'apo avañe'ẽ rehe, ojapóvo catecismo, vocabulario ha gramática. Péicha avañe'ẽ oñepyrũ ojehai. Jesuitakuéra rembiapo. Jesuitakuéra omoheñói reduccionkuéra ha ombo'e guaraníme. Omoherakuã arandu, ciencia, arte ha jerovia. Oñemboguata imprentakuéra ha ojehai heta kuatiañe'ẽ guaraníme. Péva oipytyvõ mbarete avañe'ẽ ñemombareterã. Avañe'ẽ Independencia ha Ñorairõ Guasúpe. Paraguái sãso rire heta mburuvicha omotenonde castellano año, upéicharõ jepe avañe'ẽ opyta ñande rógape ha sykuéra ombohasa imembykuérape. Guerra Guasu ha Guerra del Chácope. Avañe'ẽ ojopuru marandu ñembohasápe, ñe'ẽ ñemokyre'ỹrã ha tetã rayhupýramo. Avañe'ẽ ko'ág̃a ha mohu'ã. Ary 1992-pe Constitución Nacional omoañete avañe'ẽ ha castellano tetã ñe'ẽ teéramo. Ko'ág̃a oñembo'e mbo'ehaokuérape ha ojepuru opaichagua tembiapópe. Avañe'ẽ niko peteĩ mba'e tuichaite Paraguái rembikuaa rehegua ha tekotevẽ ñañangareko hese. El Día Nacional del Idioma Guaraní es el 25 de agosto. Aguyje.